Halo friends, selamat datang di Just Channel, channel paling santuy, lucuy, asoy. Saya kali ini akan unboxing dari beberapa koleksi saya di bidang model kit. Salah satunya yang keren, apa itu? Ini dia, Humvee M1025, mobil standar militer Amerika. Model kit ini produksi Korea. Mau tahu lebih banyak? Ikuti terus dong. Lanjut lagi friend di Just Channel, channel paling asoy, lucuy dan santuy. Humvee atau Hammer M1025 skala 1/35 dari Academy. Ini mobil apa sih? Cerita dikit ya friend, ini adalah mobil taktis ringan untuk militer Amerika. Ini mobil dirancang tahun 79, baru diproduksi tahun 84. Terkenalnya tahun 91, gara-garanya apa? Perang Teluk lah. Lanjut ya friend, ini model kit dari Academy skala 1/35. Sprue-nya nggak banyak friend, ini hanya 4 diagram A, B, C, D. Diagram paling kecil adalah D, sprue paling kecil D ya. A, B, C itu sprue besar, nggak banyak, hanya 3 A, B, C. Tapi perintilannya banyak. Nah, perintilan tuh part-part kecil gitu. Kalau orang Jawa pasti tahu perintilan gitu ya. Ini part kecilnya banyak, jadi harus hati-hati. Kalau hilang satu udah males kita cari di aftermarketnya. Lanjut, liverynya. Model kit ini ngasih 2 tawaran livery. Ada livery European Tricolor SIM. Jadi ini livery dari 3 warna: flat black, flat earth, flat olive green. Wah, ini lumayan ngecatnya, 3 kali ngecat. Tapi keren nih warnanya. Yang kedua, Gulf War Military Police. Warnanya adalah Desert Tan. Desert Tan nih warna kuning agak gelap, warna gurun gitu ya. Nanti saya akan rancang bangun pakai warna ini aja, Desert Tan nih, warnanya udah siap. Jadi ikuti terus Just Channel, subscribe supaya dapat notifikasi, komen dan like supaya nggak ketinggalan friend. Nanti saya akan upload di channel ini. Mobil ini bisa dibangun dalam 12 tahap yang sudah disusun dalam manual friend. Jadi ada 12 tahap, mulai dari tahap frame, suspension sampai mesinnya. Ada 2 pilihan senjata friend di sini, M60 dan Kal 50. Ya, M60 agak kecil. Ya, kecil-kecil juga, kalau nembak lumayan ya. Kal 50 ini agak besar, kalibernya besar. Terus ada 2 figur. Ini agak menantang juga nih ngecat figurnya. Kecil-kecil, berarti harus telaten, harus pakai kuas kecil. Tapi oke lah, kita nanti akan coba. Oke friend, itu aja, nggak banyak yang bisa saya ceritakan. Ini memang bagiannya nggak banyak. Nanti kita akan rancang bangun aja. Jadi ikuti terus Just Channel, channel paling santuy, lucuy dan asoy. Sampai jumpa.